Mi demandis pli malpli de 20 homoj. Ĉu vi konas la libron La poemo de Utnoa? Neniu konis. Eĉ ne unu. Kelkaj gravuloj kaj inteligentuloj diris, ke ili jam aŭdis pri tiu libro, sed ili ne legis kaj ne konas la libron. Kaj tion mi jam suspektis, ĉar estas kurioza afero, malmultaj homoj legis, konas tiun libron en Esperanto. Do mi decidis paroli al vi pri tiu libro, ĉar mi opinias, ke ĝi estas grava, grava libro en Esperanto. Se mi devas komenci parolante pri poezio, mi demandas al la komercistoj, ĉu poezio estas bona negoco en Esperanto? Kaj eĉ en la portugala lingvo, mi demandas de la poetoj, ĉu la libroj de poezio vendiĝas multe? Nek en la portugala lingvo, nek en Esperanto. Mi constatas lastatempe, ke poezio fariĝas ex-moda afero. Oni preskaŭ ne legas poezion. En Brazilo oni malmulte legas librojn. Kaj inter tiuj malmulte legataj libroj, poezio estas minoritato. Oni legas tre malmulte da poezio en la portugala lingvo. Kaj en Esperanto oni legas tre malmulte da libroj. Mi calculis que la esperantisto legas mese, mesume, uno ao du libron iare. Uno ao du libron iare. La franzoi, en franzuio, legas ok libron iare. Mesume. Mesume, statistique. Do esperantisto e acetas mal multe da libroi. Cai inter tiu e libroi, la poesio estas malriĉa akuzo, ni diru tion, ĉu ne? Malriĉa segmento, malmulte apogata. Tio estas tre stranga, kaj tio faras ke ĉu la novaj generacioj amas poezion? Ne. Neniu legas poezion, se la junuloj des pli. La junuloj ŝajnas ke havas eĉ antaŭjuĝon kontraŭ poezio. Ŝajnas ke poezio estas afero de virinoj. Nessas afero de viroi, nessas seriosa afero, essas afero extermoda, exmoda. Estranha afero, cai por tio essas excepto. Nur la poesio de canzonoi, oni chatas em Brasilo. Exemplo, la poesia de Chico Buarque de Holanda, oni amas em Brasilo. Tchari essas cantata. La poesia de Vinícius de Moraes, cantata, oni amas em Brasilo. Se la poesia em texto e em libro, oni tute ne plu interessidas pri ili. Esses três estranga fenomeno, cai lá o minha opinião, esses iam consterna fenomeno. Grava fenomeno, char. Poesia, esses fundamento de cultura, em la tuta mundo. En la tuta mondo la culturo de la popoloi generale comencidias cae basidias sur poemoi, sur poesia e vercoi. Dum la tuta historio de la romaro, dum miliaroi, la poesia esses la fundamento de la culturo e de popoloi. Mi montos tion al vi, cae vi am sias tion. Cae nun tempe, en la dudec unua e arcento, subite onde ne plu interessidios pri poesio. Chanas al mi que tio essas cultura memortigo de la socio. Char poesio ancora estas grava. Cai vidu, di estas tiel grava en la subconscio de la romaro, que di ne mortas. Onde ne acetas libroin, onde ne vendas libroin, onde ne parolas pri poesio prescal, sed la poesio persistas. La poeto e ancora os cribas, mal multe homo e legas, cai de ne mortas, de miliaro e ne mortas. Chainas la poemo de Drummond de Andrade, cai vi ne mortas, Josefo. La poesia ne mortas. Char de essas fundamento de nia cultura. Vido, 3000 iaroin antao Cristo, em Mesopotamio, pardono,
en Mesopotamio, 3000 jaroj antaŭ Kristo, oni verkis unu el la unuaj verkoj skribitaj de la historio de la homaro. La poemo Gilgamesh. Ĉu vi aŭdis pri tio? Estis unu el la unuaj tekstoj skribitaj de homoj sur ŝtonoj. Kaj tiu unua teksto estis poemo de mitologio de regio, essas tre stranga historio mitologia que o comentes la fundamento de la cultura en Mesopotamio. Tu vi memoras que é situas Mesopotamio? Que é essas Mesopotamio? Lá num tempo é Iraco, inter la riveroi, Eufrato, cai Tigro. En tiu loco, lá la biblio, esses la paradiso. La paradiso de la biblio, situis inter la du rivero, Eufrato cae Tigro. Do, tiu poemo, esses poemo de la paradiso. De la loco, que la mitologia diris que tia situis la paradiso. Cai num tempo, esses Iraco, en Mesoriento. Cai vido, eble tiu esses una la plei antiqua texto existante, registrita, en la movado, en la mondo. Alia conata exemplo de poemoi que fundamentis culturon. Tu viam legis? Iliadon, oh, pardono, Iliadon cae Odisseadon. Quiu verkis? Romero. Romero, la fama Romero. Tu visias que la Cristo mem de Romero nessas provita, onde nesses tio Romero ver existis, eble essas nur tradicio de la popolo que o transdonis tio universo de la Iliado, libregoe, Iliado cae Odisseado. Iliado racontas prequio? Milito de Troio, la milito de greco e contra o troianoi, pro la rabo de la regina Helena, la plei bela virina la mondo. Cae la Odisseado, parola expliquio. La voyaggio de Ulisso de Troio al sia insulo, Itaco, la insulo Itaco. Belega e libroi, bedaurinde ancora ne traducite complete al Esperanto. Se belega e libroi. Poemoi, tio essas poesio, la tuta helena culturo, que o esses uno la plei riche culturo en la tuta mondo, comencides per poemo, Iliado cae Odisseado de Romero. Cae la Dia Comedio, la itala lingvo, cae la itala popolo, lando, ne existus se la Dia Comedio ne estus scribita. La Dia Comedio es scribita en la decvara iarcento, do mese de tio nomata mese poco, né? Primal per la mese poco. Gilgamesh, 3000 jaroj antaŭ Kristo. Romero, Iliado kaj Odisseado, ok iarcentoj antaŭ Kristo. Cae la Dia Comedio decvar iarcentoi. Italuio, cum sia spirito, ne existus, quel tuto, se ne estus la poemo de Dante Alighieri. Cae nia portugala lingvo? Ciu la lingvo portugala existus, se Camões ne scribus la Lusidon? Eble ne. Quiu legis la luzido en titie en la portugala lingvo? Nur la unuan? Quiu legis la tutan luzidon? En la portugala, compreneble, en la portugala. Vido, ni estas, ni diras que la portugala lingvo estas nia patrolando. La lingvo portugala estas mia patrolando. Cainine legas la luzidon? Quiam mi iris al Esperanto Congresso en Italujo, mi demandis de diversa Italoi, ĉu vi legis la tutan Dian Comedian? Ĉu vi legis la tutan Dian Comedian?
neniu. Ili legis partojn, ankaŭ kaj ni ne legis. Sed kiam mi vizitis Lisbon, la urbon Porto, la librovendejon Porto, Lelo, en Porto, mi aĉetis la luzidon kaj legis la tutan. la eldonon. Devigis. Sintaxan analizon de la unua canto. Essas belega. Cai la luzido essas traduquita al esperanto. Cai onde povas compare la traducon, tu ne? Ne, me conas nur de Leopoldo. Me ne conas ali, nur de Leopoldo. Messias. Tu vi aldes pela libro Kalevala? Kalevala? Kalevala esses poemo de la decnaua e arcento. Se ne existus tio poemo Kalevala, la finna lingvo ne existus, ca la finna, la cultura de Finlando malaperus. Pro tio poemo, la cultura en Finlando dauras disrodio. Tiui estas poemoi, Gilgamesh, Iliado, La Dia Comedilos, Kalevala. Tiu poesia nessas grava? Tiu poesia essas spitinda afero, onde povas flanquen lasse la poesia, dum la tuta historia de la Romaro, la poesia, cae la danço anca, essas grava por la cultura. Cae num tempo onde ne plu legas poesia, cai anca o esperantisto ne legas la esperantan poesia, suffice. Citiu essas ilustrajo de citiu libro, priciu mi parolos al vi hodio, la poemo de Utnoa, la unua canto, la unua canto de la poemo. Do mi montros al vi quelcan ilustrajon, cai mi parolos pritiu libro al vi. Se poesio essas grava por la itala lingvo, por la greca lingvo, por la finna lingvo, por la portugala lingvo, tu poesio nessas grava anca por esperanto? Se esperanto essas normala lingvo, vivanta lingvo, con sia cultura, con sia vivantezzo, tu ne devas esti iu poesio por fundamenti la culturon de esperanto? Yes. Essas multae aliae, anca in Chinuio, essas multae aliae libro. Li parolas pri Bhagavad Gita en Hinduio, tu ne? Essas poesio anca, tu ne? Essas poesio ou proso? Poesio, yes. Traduquita de Valdomiro Lorenz al Esperanto, yes. Esse é bom exemplo anca. Sed me demandas, tu Esperanto, que lingvo ne bezonas anca? Gravan poemon por fundamenti la culturon de Esperanto? Se di essas grava por la itala, por la fina, por la portugala, kial di ne estus grava por Esperanto? Ao Esperanto essas nur comerço, ao Esperanto essas nur interreto, ne, la culturo, la subconscia e valoroi de la Roma e comencidias per poesio. Caione bezonas poste monon por el doni tion. Me vendo ao tio, via tal, um momento nisso. Poesia, essas três grava por Esperanto. Vi anticipas, tiam, li tiam anticipas. Kiam Zamenhof volis lanci Esperanto, cae li lantis la unuan libron, cae sendis al diversae correspondantoi, la unuan libron de Esperanto, cae li restis en sia reimo tre angora, tre mal tranquila, quia maniere la mondo ricevos, acceptos mia ideoin. Tio esses conata episodio de la biografia de Zamenhof, né? Cai de la esperanta historio. Quion li faris? Li verkis poemo. Vido que el poesia esses grava.
Li ne telefones, li ne telegrafes, ne babilis com la edzino. Eble li faris tion, se li skribis poemon por montri sian senton. Kaj tio estis la unua poemo en Esperanto, tre konata kaj bele deklamita hieraŭ de tiu sinjorino, kiu belege kaj tre sentoplene post la forgeso vi sukcesis deklami la tutan verkon, ĉu ne? Ho, mia cor, la unua poemo, malgranda poemo, tre bela, tre sentoplena. Sed mi demandas vin, ni estu realismai, ĉu tiu poemo sufiĉas por la kulturo de Esperanto? Ne. Unu poemeto ne sufiĉas, eĉ kelkaj poemoj ne sufiĉas. La lingvo bezonas poemegon, epopeon. Same kiel la Luzidoj, la Dia Komedio, grandan poemon kiu miksu la ideon de la esperantistoj kun Esperanto, kiu eniru la spiriton de la homoj, kiu tuŝu la koron de la homoj kaj restu en la subkonscio de la homoj. Tiu poemego ne estas homia kor kaj ne estas aliaj poemetoj. Estas du poemoj tie en Esperanto, du, ne unu. La portugala lingvo havas unu, la Luzidon. La italo havas unu, la Dian Komedion. Ni havas du, Esperanto havas du. La unua estas la fama verko de William Old, nomata La Infana Raso. Unu el la kovriloj de la libro estas tio. Kiu legis la infanan rason en Esperanto? Ah, kelkaj homoj legis. Kiu aŭdis pri tiu libro? Informiĝis. Ah, vidu. La infana raso estas konata. Diversaj homoj konas, sed la poemo de Otinone. La dua granda poemo en Esperanto, same grava kiel la infana raso, essas la poemo de Utnoa, de tiu libro. Cai mine comprenas, multae homo legas parolas cai comentas pri la infana raso. Se neniu parolas pri la poemo de Utnoa, cai ambau essas same valorae, gravae literaturajae en Esperanto, cai ignorata la dua, cai la unua, tre forte laudata cai legata. Compreendeble la infana raso meritas. Essa gravega verco unine dubo pritio. Se la poema de Otinoa ne essas conata, presca ne legata. Protio mia prelego rodio essas. Poema de Otinoa ne multe conata verco. Grava se ne multe conata. Domi volas stimuli vin ec conitium vercon. Char de meritas. Do mi parolas al vi pli mal pli pri la libro poemo de mi alvenos tie un momento, un tronco velidio mi ancora ne comences momento la infana raso esses verquita en la iaro 1925 do iam suffice veterana libro, né? Eble protio di essa spliconata se adiessas plima nova. La poema de Otinoa, verquita de Abel Montagut, esses verquita em laiaro 1993. La nomo Abel Montagut, vi suposas que ele nasquides em que lando? Abel Montagut. Ne. Hã? Ne. Hã? Germanuio? Israelo? Que o donas pli? Que o donas pli? Cataluno. Hispano é la regiono Cataluna. Pois tem me parou ali, prili, alvi. Tio esse lá ilustrajo de la dua canto. Essas bela ilustrita, la libro, esses em grande formato. Grande formato, bona e donita, plena de ilustragem. Tre interessa libro, la materia aspecto, física aspecto. Bona.
Plue mi parolas al vi pri la formo de la poemo. Estas poemego. La formo ĝi konsistas el pli ol 7000 versoj. Atentu bone, 7000 versoj. Estas librego tute verkita, kiel la luzidoj, same granda kiel la luzido alia. Ĉiuj versoj ne havas rimon, tamen ili havas tre fortan ritmon, tre fortan kaj interesan ritmon. Ĉiuj versoj, pli ol 7000 versoj, havas 15 silaboj. Kaj la akcento de la poezia ritmo falas ĉiam sur la sesa silabo. Kaj tiuj 15 silaboj ne estas poeziaj silaboj, estas gramatikaj silaboj. Ĉar en poezio oni ne kalkulas la lastan silabon, se ĝi ne havas akcenton, ĉu ne? En ĉi tie mi kalkulas ĉiujn silabojn, 15, kalkulante la lastan silabon. Tio estas grava, ĉar influas la ritmon de la legado. Pro tiu ritmo estas tre bele se vi legas la libron laŭte, voĉe, se vi legas por vi mem laŭte. Mi legis la tutan libron voce, eĉ en la omnibuso, kiam mi vojaĝis, kaj la aliaj homoj rigardis min, kion li faras. Ĉar se vi legas voce, laŭte, ne tre laŭte, kompreneble, oni povas murmuri, sed se vi aŭskultas vian propran voĉon legante la libron, vi komencas percepti iom post iom, ke ĝi havas muzikon. Tre interesan muzikon, ŝajnas tamburado, kaj la tuta libro estas tie. Kun la tempo vi eniras en specon de muziko, vera tamburado de muziko, treege bela kaj tre interesa. La eldono, estas nur unu eldono, ŝajnas al mi ne informiĝis pri alia eldono. Eldonis nur unu foje, estas bona eldono, kiu havas prezenton de William Old. Li skribis prezenton pri la libro, komentante, tre interesan, tre erudician prezenton de la libro, tre bonan. Kaj post la fino de la poemo, ĉe la fino de la poemo, venas post komento de Probal Dasgupto. Vi certe konas tiu nomon Probal Dasgupto, ĉar li estis prezidanto de Universala Esperanto-Asocio antaŭ nelonge, kaj li estas grava verkisto, intelektulo, hind-devena, kaj li ŝatas uzi la vorton Barato anstataŭ Hindujo. Bone, tio estas diskuto. Ĉe de bona aŭtoro, kiu bone analizas ankaŭ la libron Poemo de Utnuo laŭ sia vidpunkto. Jen la ilustraĵo de la tria kanto. Estas entute 7 kantoj. Jes, 7 kantoj. Kaj pri la enhavo. Tre interesa afero. La enhavo de la libro, de tiu libro, oni povas diri ke ĝi estas epopeo. Kio estas epopeo? Epopeo estas historio pri heroaĵoj, ĉu ne? La epopeo de Ulisso, la Odiseado, la epopeo de la Portugaloi naviganta en la oceano serĉe de novaj landoj, de novaj teroj. Epopeo estas priskribo de heroaĵoj. Kaj tiu libro estas epopeo. Sed tre kurioze, estas epopeo miksita kun sciencfikcio. Ĉu vi komprenas tiun vorton? Ficção científica em la portuguesa língua. Epopeo, clássica epopeo, sed la temo essas scientificio. Me confessas al vi que me ne tre chatas scientificio, ne tre interessas min. Sed tiu libro essas tute aparta fero, char la scientificio, ne essas la grava punto de la libro, essa nur vid punto. Exterteranoi rigardas al latero cae vidas. Kia estas la homaro? T
tio estas la interesa afero. Ne gravas la teknikaj aferoj de sciencfikcio. Gravas ke estas homoj, civilizacio ekster la tero, kiu alvenas al la tero per granda kosmoŝipo, forkuranta de sia planedo kiu devus malaperi pro katastrofo, kaj venas al la tero kaj diras: bone, tiu planedo blua planedo estas tre interesa. Ni povas okupi ĝin, se ili estas pli alte nivelaj ol ni laŭ la etiko kaj laŭ la moralo. Kaj li diras: kaj kion ni faras kun la homoj? Kaj unu diras: ne, se tiuj homoj ne estas homoj, estas bestoj. Ili ne estas raciaj, ili estas tre kruelaj, ili mortigas unu la alian senĉese, kruele, ŝakale, ili ne meritas vivi. Ni lasu ilin morti kaj ni okupos la landon, la planedon. Kaj ĉu tio estas? Jes, la homoj vidu. Oni antaŭvidas, ke en tiu blua planedo okazos inundo, granda inundo, pluvego kaj tiel plu, kaj la homaro mortos, kaj ni okupos la planedon poste. Do por ni estas tre oportune, sed venas unu homo en tiu. Vidu, sed ni havas teknologion por savi la homaron. Ni havas tion. Se ni instruos unu homon konstrui ŝipon, kaj oni metos en la ŝipon la specimenojn de la homaro kaj de la tero, la vivo sur la tero daŭros. Se ni ne helpos, ili malaperos, ili mortos. Tio estas mito. Kio estas tiu mito? Noa, la biblia mito de Noa. Pro tio la libro nomidas poemo de Ut Noa. Referencias al Noa de la biblio. Kaj do estigis mal consento. Iui exterteranoi opinias que oni devas forlasi la homaro por morto. Se ili vidis que la homaro esas tro cruela, militema, perforta, ili murdas unu la alian, ili havas malbona incento, en caete plu. Alia partio diras que existas grupeto da homoi, que o havas bonan coron, que esas bonan homoi, que meritas da origi la homaron. Cae do la tuta libro esas batalo inter la unua partio que la dua partio. Ciu savi la homaron, au ne savi la homaron. Tio estas la scienc-fikcio de la afero. Do kosmoŝipo kiu venas kun eksterteranoj, kiu venas ĉar ili perdis sian planedon, kaj la tero suferos inundon. La teranoj estas neraciaj sovaĝuloj. Vidu ke la libro montras la spiriton de la homoj kaj la bezonon de evoluo morala de la homaro. Estas simbolo, ĉu ne, de la neceso evoluigi la moralon laŭ racio kaj laŭ sentoj, laŭ etiko, moralo. Kaj la dubo estas, ĉu la homo meritas savon aŭ ne en tiu tempo. Kaj tio referencas al la biblia mito de Noa. Kaj la libro estas tiel inteligenta, tiel bone elpensita, ke la aŭtoro Abel Montagut uzis diversajn mitologiojn de diversaj popoloj en la libro. Ekzemple, li aludas al mitologio de la grekoj, de la helenoj, de la hindoj, de la egiptoj, de diversaj lokoj, kie okazis tiuj mitologiaj fenomenoj, skribaĵoj, kiuj anoncis la bezonon de la homaro plibonigi sian senton, sian moralon, sian racion, sian etikon. Do li diras: Esperanto estas lingvo bona por tio, ĉar Esperanto povas kovri ĉiujn mitologiojn de la mondo celante pli bonan homaron. Tio estas la intereso de la libro. Tre profunda la aliro de la libro. La canto, unu post la alia li rakontas la historion en versoj, ĉu ne? Nun mi parolos iomete pri la stilo de la libro. Vidu bone.
Mi ne volas timigi vin. Mi ne volas timigi vin. Se mi devas esti sincera, la stilo de la libro ne estas por komencantoj. Oni devas havi iomete da cono de la esperanta e fraseologio e con strukturo de la lingvo, ĉar la lingvo havas tre rafinitan stilon. Ĝi ne estas propre malfacila, sed ĝi uzas ĉiujn rimedojn de la lingvo por atingi efektojn, atingi belaĵojn laŭ la literatura vidpunkto. Yes, sed ĉi tio en alta grado, mi volas diri, alta grado. Frazoj, la konstruoj de la frazoj estas tre elaboritaj, ne estas simple. Oni devas legi atente, eble relegi kelkajn frazojn, ĉar ili estas tre subtilaj laŭ la poezia vidpunkto. Mi legos al vi unu ekzemplon de frazo por montri kia stilo estas uzata en la libro. Vidu, akompanu kun mi. Unu rondiron plenan la luno vele navigis. Mi legos la tambura ritmo por vi. De nove. Unu rondiron plenan la luno vele navigis. Cae iom post iome la charpentado progressis. La shipo profiligis, cae ripoi cornis aeren, dum ili laboradis sen cese fide tenace. Nessas facilat, né? Tre bela, tre sonora, sed se vine al cutimidias, al poesia, nessas elementa stilo, nessas por comensantoi. Kvina canto, de nove pri la stilo. Quelcae frasoi esas tre longae, interesse, de tempo al tempo, li metas in versoen, longaen frasoen, que eu neniam finidias, que se vi legas voce, vi perdas laspiron, tia la frase esas tre longa, que vi devas havi tecnicon por legado. Vi montras al vi, mi legos al vi exemplo, cae vidu che la tuta frase, essas uno sola frase, in verso ai. Atento bone. Eble vi ne vidas, né? Ne gravas, nur porque vi ausculto. Sam qui in alte bena savano, ectimas ie bris blovo cae contra o trunco coleras, char vidas que folioi sine ec balanzas agite, sensie ciu di temas pri arbo al malamico, char dia vid capablo estas nur svage nebula, disnufas, rufe gratas, cae pova nube vualas sun helon. Ien cap cline cae cun la vosto rigida disturmas contra o branchoi quiui sen culpe provocis dum grisai samrasanoi circao estrece regardas, ciu leonego unga inter herbaroi aperos, tiel dubigis noan la vivos perto pacinta, cae li en bruste sentis angoron daure premantan, dum turni sian vorton alla conullo voira. Uno sola fraso, la tuta, cae tio ocasas de tempo al tempo en la poema, oni presca perdas laspiron por legi la tuta voce. Tre rafinita poesio, cae tiui versoi havas dec vin silaboi un accento en la sesa silabo. Do, essas vera impressa verco. Nur vera poeto geniulo povos ver que tia. 7000 versos em a fero. Sessa canto, vido que de montras militant, né? Oni montras militanta in homoin. Tio essas la militema romaro de la historio, né? Sovagiuloi. Anca la usado de acusativo em tio verco, essas tre curiosa. Que foi ele usa as acusativas, que vi devas legi la frase, um dutri foi por compreni tio acusativo. Se vi bone regas la acusativa, não vi comprenos. Me montros nur uno exemplo. Vido tio frase.
al portis giuste tiam nomata roto sur sultre la corpon de irudo sur brancio plecto cadavran. Vidu tion accusativon, cadavran. Relatas al quio? Corpon cadavran de irudo. Se tio essas stranga accusativo, char la vorto corpo essas citie, de irudo sur brancio plecto cadavran. A status descreve la cadavran corpon de irudo, limitas la accusativo nella fino. Que ele faz assim ofte, por atingir la ritmon, por atingir la tamburadon de la versoi. Nessas capriccio, esse estilo intensa que é bom e pensita. Tre interessa, tre raffinita verco. O interessa é la usado de la adverboi em la libro. Tre curiosa, creema usado de adverboi. Nenio croma evite fareblas. Nenio croma evite fareblas. Estranga usado de evite. Adverbo evite. Necutima usado. Tamen tutte fundamenta. Tutte normala. L'aula grammatico tutte normala. La colonio e gobae forflugis migri du ope. Forflugis migri du ope. Nessa escutima usado, né, de adverbo. Ili circa orbitis explore studi la astron. Ili circa orbitis explore, ne explorante, ne por explore, sed explore. Essas tre persona uso de adverbo. Cai la tuta verbo bastion. Cai frunto cline li tuxis ambau polme genuon de alla cintoi. Vido. Frontocline polme. Du adverboi cun metite. Vido. Tio ne essas lingvo por comensantoit, né? Ne essas facila. Sed meritas que oni iro al dica e cae clopodo, clopodo, char essas belega literaturajo. Parolas io mette pri l'autoro vi demandas de quiu lando essas Montagut. Jesus Abel Montagut i Massip. Essa é la tuta nomo de l'autoro. Li nascidis en Catalunio. Ele essas Cataluno. Li nascidis en 1923. Cai ancora vivas. Vivanta homo. Ele não é morto, isso tem nele, esse é ancora ativa esperantista. Yes. Que ama Montagut Nasquides, Amarillo e Amesses veterano. Montagut lernes esperanto, que ama Liesses decvariara. Decvariara. Que é la poema de Ut Noa. Li verkis en la jaro 1982. Li verkis gravan libron de poemoi nomatan Carnavale. Ne tre konata, ĉu ne? Mi neniam aŭdis aludon al tiu libro de tiu grava homo. Ankaŭ li verkis modernan libron nomatan La Enigmo del Araneo. Araneo com tio simbolo de interreto. Araneo. Li traduques poemaron em la cataluna lingua al esperanto. Gravam poemaron de moderne autoro e de catalunio al esperanto. Cai li receves diversa em beletra em premio em esperanto. Pro poemoi verquite em esperanto. Do vividas que la Roma essas grava poeta, grava verquisto em esperanto. Kial ne conata? Kial oni presque ne parolas pri li? Cais mi garantias al vi, se vi iam havas practicum de legado em esperanto, vi povas legi la libron sentime, cais mi garantias al vi que di essas una la plei bela libro que vi legos em via vivo. Char di essas vere raffinita libro. Citio essas la foto del autoro. Abel
Montagut. Por fine, mi volas lasi al vi unu mesaĝon. Tio estas mesaĝo de mi mem, persona mesaĝo. Mi volas legi al vi porque vi penso. Oni ne povas kaj ne rajtas devigi la homon ami poezion. Sed oni povas kaj devas rekomendi ke ili provu. Tion mi faras ĉi tie eble iom kiĥoteske. Se ili sukcesos, riĉiĝos ilia spirito kaj ankaŭ la spirito de la lingvo. Ĉar se oni le legas poezion, la lingvo malriĉiĝas. Mi dankas vin. Mi havas ĉi tie kopiojn kun resumo de la prelego. Se vi volas, mi povas donaci al vi. Dankon.